Tassa uku immaqa siullermeerlutik qineqqusaartut Nivi Olsen aammali Høi Kuku. Taakkua Naalakkersuisut inissinneqarnerat tupaallannarsinnaavoq. Taava aamma Folketingimut ilaasortaasoq Doris Jakobsen aamma naalakkersuisunngoqataavoq. Taakkulu pillugit Naalakkersuisut siulittaasuulersussaasaat Kim Kielsen maani toqqaannartumik peqataasinnaaneraanngitsoq, Naalakkersuisunut ilaasortassat saqqummiutereernerat kinguninngua aperaarput, apersorparput taanna takoqqaalaassavarput. Tassa naalakkersuisooqatigiit ataatsimoornissaat aamma uani periarfissat assigiinngitsut, piginnaasai assigiinngitsut isigalugit periarfissat tassa taakku takorloorsimagukku tassani sulisinnaanissaat. Ukua aamma nutaartaqaalupput, soormita taakku peqataappat? Uani nutaaq tassani Partii Demokraatininngaanneersut, Atassumminngaanneersut, tassa pigaagut taakku naleqqitarali tassa aamma periarfissinneqartariaqaramik. Soorunami nammineq aamma taakkua toqqaannarmik innersuussaqarusullutik tassani nalinginnaasuusarput partiit nammineerlutik naalakkersuisooqatigiit kina toqqassaneraat taanna siunnerfigineqartarpoq. Taamaallaat piumasaqaatigineqartarpoq naalakkersuisooqatigiit anguniagaanni pimoorussillutik ingerlatsisinnaassasoq. Aap, uani malunnarpoq Demokraatit Atassullu qinerneqarnerpaanik naalakkersuisunut ilaasortanngortitsisut, ilissinni taamaappallaanngilaq soormita? Uani tassa taakkua gruppi aamma nukitsinni inississappat soorunami tamaviisa qinigaanerpaat tassa tigeqqarneqarsinnaanngillat aamma uani gruppimi. Qanoq taasa misilittagallit arlaqaalupput taamaammat sumi tamanna assigiimmik peqarniassagatta oqimaaqatigiissumik inissillugit tassani ingerlatsivugut. Ullut tulliit suna pingaarnerpaatut suliassarilerpisiuk? Tassa tallimanngorpat Inatsisartut aalajangiissapput aamma ivertissavaatigut akuerissaneratigut tassa pissanganassaaq soorunami naalakkersuisooqatigiit ukuupput tunuliaqutaassaapput. Taamaammat ivertinneqarnissarput taanna naatsorsuutigaarput tallimanngorpat. Nalunaaquttap akunnerata marluk matuma siorna naalakkersuisunngortut ilisaritinneqarnerat atagu. Takulaariartigu. Tikilluaritsi. Ulloq pissangagineqartoq utaqqineqartorlu nalliutiinnaqaaq. Naalakkersuisooqatigiissat suleqatigiinnissamut oqariartuuteqarnikuuvugut. Tassami ullumi nalunaaqutaq tallimannguinnartoq Siumut ataatsimiittarfianni naalakkersuisunngortut qulingiluaasut saqqummiunneqarput. Siullermik naalakkersuisut siulittaasussaattut nunamut namminermut naalakkersuisoqarfik, tassa Kim Kielsenimut Siumut. Taava naalakkersuisut nunanut allanut inuussutissarsiornermut, suliffeqarnermut, niuernermullu naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq. Siumut tallimanik naalakkersuisuutitaqalerpoq. Atassut Demokraatillu tamarmik immikkut marlunnik naalakkersuisuutitaqalerlutik. Naalakkersuisooqatigiilersussat isumaqatigiissutaat ullut arfinillit matuma siorna saqqummiunneqarpoq. Ullumikkumiillu naalakkersuisooqatigiilersut isumaqatigiissutaat qulequtaqartoq ataatsimoorneq toqqissisimaneq ineriartornerlu 29-nik qulequtagaqarpoq, piviusunngortinniarnissaanullu ulapputtussanngorput.